Ers yn ei lawnsio'n 2018, mae Cowain wedi cefnogi dros 902 o fusnesau bwyd a diod yng Nghymru. Mae'r busnesau bach hyn yn cynrychioli trosiant blynyddol cyfunol o £548 miliwn o bunnoedd ac maent yn hynod bwysig i economi Cymru. Rydym wedi cefnogi 232 o fusnesau newydd ac wedi darparu 1,055 diwrnod hyfforddi ar gyfer dros 769 o gyfranogwyr. Yn arbenigo mewn helpu ein clientiaid i wneud y gorau o'i potensial mewn byd cystadleuol, rydym yn hyrwyddo ansawdd uchel y cynnyrch sydd gan Gymru i'w gynnig, yn ogystal â'i thalent entrepreneuriaid. Mae Cowain wedi galluogi ein clientiaid i ddod â'i cynhyrchion sydd o radd flaenaf i'r farchnad yma yn y Deyrnas Unedig ac hefyd yn rhyngwladol. Mae cydweithio yn allweddol i sbarduno twf ac mae clystyrau bwyd a diod Cymru sef bwyd da, bwyd môr a mel yn chwarae rhan allweddol yn hyn gan ddod â busnesau o'r un anian ynghyd i gynyddu cynhyrchiant, sbarduno arloesedd ac ysgogi busnes newydd. Mae tîm ymroddedig Cowain yma i gefnogi cynhyrchwyr bwyd a diod Cymru mawr a bach. Ein nod yw parhau i yrru arloesedd, twf a chynaladwyedd o fewn y diwydiant a chryfhau enw da Cymru am gynhyrchu bwyd a diod o ansawdd uchel.